Le cri déchira l'air humide de la salle de bain comme un éclat de verre brisé. « Maman !» hurla Céline. Sa voix un mélange de stupeur et de quelque chose de plus primal. Plus interdit. Elina, figée sous la douche tiède, sentit son cœur s'arrêter, l'eau ruisselait encore sur sa peau nue. Et là, dans l'encadrement de la porte entr'ouverte, se tenait sa belle-fille, les yeux écarquillés, le souffle court, comme si le monde entier venait de s'effondrer sous ses pieds. Dans cet instant suspendu, Elina ne bougea pas. Elle aurait pu hurler, se couvrir, chasser l'intruse d'un geste furieux. Mais non. Ses yeux verts plongèrent dans les prunelles sombres de Céline. Et ce qu'elle y vit, un tourbillon de confusion, de curiosité, de peur la cloua sur place. « Sors d'ici » murmura-t-elle enfin, d'une voix qui trahissait non la colère, mais une vulnérabilité qu'elle n'avait pas anticipée. Et pourtant, Céline ne bougea pas. Elle resta là, captive, jusqu'à ce que le silence devienne une caresse trop intime pour être ignorée. C'était un après-midi doux à Barcelone, de ceux où l'air semble palpiter sous le soleil impitoyable de la Catalogne. La villa perchée sur les collines de Gracia, avec ses volets bleus écaillés et son jardin envahi de bougainvilliers roses, appartenait à Henri, le mari d'Elina depuis 5 ans. Henri, ce Français expatrié, architecte aux tempes grisonnantes et au sourire poli, qui avait emporté Elina loin de Paris pour ce rêve méditerranéen. Mais la réalité, comme souvent en Espagne, était plus âpre, des disputes étouffées sur l'argent, des absences prolongées pour des chantiers à Madrid. Et au milieu de tout cela, Céline, la fille d'Henri, 22 ans, revenue d'un semestre chaotique à l'université de Valence, avec son air rebelle et son hétérosexualité affirmée ou du moins. C'est ce qu'Elina croyait. Elina avait 42 ans. Née à Lyon, elle avait fui les rues pavées de son enfance pour les Lumières de Paris, où elle avait été actrice de théâtre mineur, puis galeriste. Son corps, encore souple malgré les années, portait les marques discrètes d'une vie intense, une cicatrice fine sur la hanche d'une chute en ski, des tatouages effacés par le temps sur l'épaule. Elle s'était mariée avec Henri par amour, ou par fatigue, qui sait, après une série de liaisons éphémères avec des femmes qu'elle n'osait pas nommer. Elina n'était pas lesbienne. Pas vraiment, elle était fluide, comme on dit dans les cercles parisiens branchés. Mais en Espagne, ces nuances se perdaient dans la chaleur moite des siestes obligées. Ce jour-là, Elina avait décidé de se doucher tardivement, après une matinée passée à négocier avec un fournisseur pour sa petite galerie d'art contemporain nichée dans le quartier gothique de la vieille ville. La douche était son refuge, l'eau effaçait la sueur. Les doutes, les regards insistants d'Henri qui semblaient de plus en plus distants. Elle avait fermé les yeux, laissant le jet masser ses épaules, quand la porte de la salle de bain qu'elle avait cru verrouillée s'était ouverte avec un grincement traître. Et Céline était entrée. Céline, avec ses 22 ans frais et son héritage mixte, père français, mère espagnole décédée trop tôt d'un cancer, était un ouragan contenu. Grande, athlétique d'avoir pratiqué le surf à Sitges, elle portait ses cheveux noirs coupés courts comme un défi, et ses yeux bruns pétillaient d'une insolence qui masquait une fragilité profonde. Elle était hétéro, ou l'avait toujours proclamé, des petits amis éphémères, des nuits folles dans les clubs de la Rambla, des selfies postés sur Instagram avec des captions en catalan approximatif. Je suis pas comme toi, Elina, lui avait-elle lancé un soir, lors d'une dispute familiale. Toi et tes airs de parisienne mystérieuse, avec tes ex qui ressemblent tout à des mannequins androgynes.
Moi. J'aime les mecs. Point final. Pourtant, depuis son retour, quelque chose avait changé. Céline errait dans la villa comme un fantôme, évitant les appels de ses amis, fumant trop de cigarettes sur la terrasse en fixant la mer. Elina l'avait surprise plusieurs fois en train de feuilleter ses livres d'art, des monographies sur Frida Kahlo, sur les nus de Modigliani. Et leur conversation glissait trop souvent vers l'intime, les peines de cœur de Céline, les regrets d'Elina sur sa vie d'avant Henri. Tu sais, papa est un con, avait dit Céline un matin, en versant du café trop fort. Il te mérite pas. Elina avait ri. Mal à l'aise, sentant une étincelle qu'elle avait étouffée aussitôt. Après l'incident de la douche, le dîner ce soir-là fut un supplice. Henri, rentré tard d'un site à Saragosse, parla de projets, de budget, de tout sauf d'elle. Céline, assise en face d'Elina, évitait son regard, mais ses joues rougissaient à chaque bouchée de paella. Elina, drapée dans une robe de lin blanc qui collait à sa peau encore humide, sentait le poids de cet instant comme une promesse non dite. Plus tard, quand Henri s'endormit devant la télé diffusant un match de foot, Céline s'approcha d'elle dans la cuisine, où Elina lavait la vaisselle sous le clair de lune filtrant par la fenêtre. « Je suis désolée, » murmura Céline, sa voix rauque comme après une nuit blanche. « J'ai pas frappé. J'ai entendu l'eau et je sais pas. J'avais besoin de te parler. De lui. De papa. » Elina posa l'assiette, essuya ses mains sur un torchon fleuri. « De quoi? Ma chérie ?» Le mot « chérie » lui échappa. Trop tendre? Trop français. Céline s'appuya contre le comptoir, ses bras croisés sur sa poitrine menue. Il a une autre. À Madrid. Je l'ai vu sur son téléphone. Des messages. Des trucs dégoûtants. Le monde d'Elina vacilla. Pas de choc violent. Non, une fissure lente. Comme une vague qui érode la falaise. Elle avait soupçonné? Bien sûr, les nuits solitaires. Les parfums étrangers sur les cols de chemise. Mais l'entendre de la bouche de Céline? Sa belle-fille. Celle qu'elle avait élevée comme une fille depuis 3 ans. Cela la brisait autrement. « Et toi ?» demanda Elina, d'une voix qu'elle voulait ferme. « Pourquoi me le dire maintenant? Après ça ?» Céline rougit. Détourna les yeux vers le jardin sombre où les cigales chantaient leur hymne éternel. « Parce que t'es la seule qui compte ici. Pas lui. Et parce que quand je t'ai vue, là, sous l'eau, j'ai pas pu partir. T'étais belle. Vulnérable. Comme si t'étais à moi. » Ces mots restèrent suspendus, lourds de ce qu'il n'osait pas nommer. Elina tendit la main, effleura le bras de Céline, un geste innocent, maternel. Mais la peau de la jeune femme était chaude, électrique. Et quand leurs doigts s'entrelacèrent, ni l'une ni l'autre ne recula. Elles parlèrent tard dans la nuit, assises sur les marches de la terrasse, les genoux touchant presque. Céline raconta son semestre raté, ses doutes sur son orientation. « J'aime les garçons. Mais ils me laissent vide. » Elina. Comme si c'était pas assez. Elina confia ses amours passés, ces femmes de Paris au rire rauque et aux baisers volés dans les cafés de Saint-Germain. L'amour. Céline. C'est pas une ligne droite. C'est une danse. Parfois maladroite. Parfois divine. Au fil des jours suivants, la villa devint un théâtre secret.
Henri partait tôt. Rentrait tard. Inconscient du séisme qui couvait. Elina et Céline partageaient des matins paresseux, des promenades le long de la plage de la Barceloneta, où le sable chocolait à leurs pieds nus. Des après-midi dans la galerie d'Elina, où Céline posait pour des esquisses improvisées. Son corps langoureux contre les murs de pierre ocre. Tu me regardes différemment, dit un jour Céline, en riant nerveusement, alors qu'Elina traçait la courbe de son épaule avec un crayon. Comme si j'étais une œuvre d'art. Pas juste la gamine de ton mari. Tu le es, répondit Elina, le cœur battant. Une œuvre vivante. La première fois qu'elles s'embrassèrent, ce fut sous un ciel d'orage, au cœur du parc Güell, entouré des mosaïques ondulantes de Gaudí. La pluie les avait surprises, trempées jusqu'aux os, et elles s'étaient abritées sous un banc en pierre. Céline, frissonnante, s'était blottie contre Elina, cherchant la chaleur. Leurs lèvres se frôlèrent d'abord par accident, un effleurement, un soupir. Puis, délibérément. Le baiser fut timide, puis vorace. Un mélange de sel marin et de désespoir. C'est mal, murmura Céline contre sa bouche. Mais je m'en fous. Elina, les yeux clos, sentit les murs de sa vie s'effriter. Elle pensa à Henri, à ses mensonges, à sa propre jeunesse. Quand elle avait fui une famille rigide pour embrasser sa vérité fluide. L'amour n'est pas une trahison, Céline. C'est une libération. Mais la libération a son prix. Les nuits devinrent fiévreuses, des caresses volées dans la chambre d'amis. Des murmures étouffés quand Henri ronflait à côté. Céline explorait son corps avec une curiosité avide. Découvrant en Elina des plaisirs qu'aucun homme ne lui avait offerts, la douceur d'une peau contre peau. Le rythme lent d'un désir qui n'exige pas de conquête. Elina, à son tour, redécouvrait la tendresse, les cheveux de Céline emmêlés entre ses doigts. Le goût de ses larmes quand elle confessait ses peurs. J'ai toujours su. Au fond. Avoua Céline un soir, allongée nue sur les draps froissés. Que j'étais pas faite pour les garçons. Mais toi tu m'as ouvert les yeux. Pourtant, le conflit couvait. Céline, tiraillée entre loyauté filiale et passion nouvelle, confronta Henri un soir de dispute explosive. T'es un salaud, cria-t-elle dans le salon. Les poings serrés. Tu brises tout ce que tu touches. Henri, ivre de vin rouge catalan, riposta, et toi, petite ingrate? Qu'est-ce que tu fabriques avec ma femme? Je vous ai vu. Vous deux. Vous croyez que je suis aveugle? La révélation éclata comme une gifle. Elina, entrant dans la pièce, vit le visage de son mari se tordre de rage et de dégoût. Sale lesbienne, cracha-t-il. T'as perverti ma fille. Le chaos s'ensuivit. Céline hurla. Elina pleura. Et Henri quitta la villa en claquant la porte, jurant de ne jamais revenir. Les jours suivants furent un tourbillon, des appels d'avocats pour le divorce. Des nuits blanches où Céline et Elina se serraient l'une contre l'autre. Hantées par la culpabilité. C'est ma faute, sanglotait Céline. J'ai tout détruit. Elina la berçait, murmurant des mots en français doux comme une berceuse, non. Ma amour. C'est nous qui renaissons. Mais la trahison ne venait pas seulement d'Henri. Céline, dans un moment de doute, confia tout à une amie de Valence, une confidence censée soulager, mais qui se transforma en ragot. Bientôt, les murs de la communauté catalane, si étroits,
Se refermèrent, des regards en coin à la galerie. Des messages anonymes sur le téléphone d'Elina. PD. Sortez d'ici. La pression culmina lors d'une exposition d'Elina, où une foule hostile murmura. Où Céline, venue la soutenir, fut huée. Dans les coulisses, elles s'effondrèrent. Enlacées. Le monde extérieur un ouragan de jugement. C'est alors que le vrai au point survint. Céline, brisée, décida de partir. Je retourne à Valence. Loin de toi. Loin de ça. C'est trop. Elina, le cœur en lambeaux, la retint sur la terrasse au crépuscule. Là où tout avait commencé. Reste. Implora-t-elle. Les larmes coulant comme la pluie d'eau. Pas pour moi. Pour nous. Pour la femme que tu deviens. Céline hésita. Puis s'effondra dans ses bras. Leur corps se mêlant dans une étreinte désespérée. Je t'aime. Murmura-t-elle enfin. Pas comme une fille. Comme une amante. Leur amour, forgé dans le feu de la trahison, devint une encre. Henri signa les papiers du divorce sans un mot, disparaissant à Madrid avec sa maîtresse. Elina ferma la galerie temporairement. Et ensemble, elles partirent pour un voyage en Andalousie, des routes sinueuses bordées d'oliviers, des nuits sous les étoiles à Grenade, où l'Alhambra murmurait des secrets d'amours interdites. Céline s'ouvrit pleinement, elle coupa les ponts avec ses anciens amis toxiques. Commença des études d'art à Barcelone, inspirée par Elina. Leur relation, loin d'être parfaite, était humaine, des jalousies fugaces, des disputes sur l'avenir, mais toujours ramenées par une tendresse infinie. Un an plus tard, sur cette même terrasse surplombant la mer, Elina et Céline se marièrent en secret à un rituel païen, avec des fleurs de jasmin tressées dans les cheveux. Des vœux chuchotés en français et en espagnol. Tu m'as vu nue. Au sens propre et figuré, dit Elina, glissant une bague simple à son doigt. Et tu m'as aimé quand même. Céline sourit. Ses yeux bruns emplis d'une paix nouvelle. Et tout a basculé pour le mieux. Dans la lumière dorée du soir, avec la ville qui s'allumait en contrebas, elles s'embrassèrent, libres enfin. L'amour, en fin de compte, n'était pas une chute, mais un envol dramatique, émotionnel, romantique, profondément humain. Et dans ce coin d'Espagne imprégné d'un souffle français, il fleurissait, indomptable. La lune se leva sur Barcelone comme un œil complice, baignant la terrasse d'une lueur argentée qui adoucissait les contours acérés de leur nouvelle réalité. Elina et Céline restèrent enlacées longtemps après les vœux, leur corps encore frémissant de l'émotion du moment. Le jasmin embaumait l'air, mêlé à l'iode salé montant de la mer. Et pour la première fois depuis des mois, Elina sentit un apaisement véritable s'installer en elle. Pas une paix lisse. Non, une paix tissée de cicatrices. Comme ces tapisseries andalouses qu'elles avaient admirées à Grenade, où chaque fil noué racontait une histoire de perte et de renaissance. Mais le chemin vers cette nuit n'avait pas été linéaire. Après la confrontation avec Henri, la villa de Gracia était devenue un champ de ruines émotionnelles. Les jours s'étiraient en un silence oppressant, ponctué seulement par le tic-tac d'une horloge ancienne ou le bourdonnement distant des motos sur les rues en pente. Céline s'était enfermée dans sa chambre, refusant de manger, alternant entre crises de larmes et accès de rage où elle fracassait des vases en céramique ramenés de Majorque. « Je hais papa », hurlait-elle, les poings contre les murs. « Mais je me hais plus. Qu'est-ce que j'ai fait ? Elina.
forte en apparence, se brisait en privé. Elle passait des heures dans sa galerie fermée, fixant les tableaux inachevés des abstractions en bleu et or. Inspirée par le modernisme catalan, mais tachée maintenant de sa propre douleur. Les nuits. Elle errait dans le jardin, fumant des gauloises qu'elle avait juré d'arrêter, se remémorant sa vie d'avant, Paris. 2005. Une amante nommée Sophie, aux cheveux roux et au rire contagieux, qui l'avait quittée pour un homme, plus stable. La stabilité est un mensonge, avait dit Sophie en partant. Elina y croyait plus que jamais. Un matin, après une semaine de ce purgatoire, Céline émergea de sa chambre, les yeux gonflés, vêtue d'un simple t-shirt trop grand d'Elina qu'elle avait volé au linge propre. « On doit parler ?» dit-elle d'une voix éraillée. Elles s'assirent à la table de la cuisine, sous le lustre en fer forgé qui projetait des ombres dansantes. Céline raconta tout, les messages qu'elle avait vus sur le téléphone d'Henri. Des mots crus. Des photos volées. Il la voit depuis 1 an. Une avocate. Jeune. Ambitieuse. Il dit qu'elle le comprend. Que toi t'es trop artiste. Trop compliqué. Elina écouta sans interrompre, ses mains tremblant autour d'une tasse de thé à la menthe. La trahison d'Henri n'était pas nouvelle. Mais l'entendre ainsi, filtré par la voix brisée de Céline, la rendait viscérale. Et nous, demanda-t-elle enfin. Ce qu'on a fait, c'est pas une trahison? Ça? Céline secoua la tête, des larmes perlant. Non. C'est de l'amour. Le vrai. Pas comme lui et elle. Qui se mentent. Toi et moi on se voit. Vraiment. Elle tendit la main par-dessus la table. Et Elina la prit, sentant la chaleur familière remonter le long de son bras. Ce fut le début d'une reconstruction fragile, des thérapies en ligne avec une psychologue de Barcelone spécialisée dans les familles recomposées. Des lettres écrites à Henri non pour le pardonner, mais pour clore le chapitre. Tu as empoisonné notre maison? Écrivit Elina. Mais tu ne nous empoisonneras pas l'âme. Au fur et à mesure, leur intimité se approfondit, passant d'une passion fiévreuse à une tendresse quotidienne. Elles cuisinaient ensemble, des ratatouilles provençales revisitées avec des tomates catalanes, des tapas improvisés tard le soir. Céline, qui n'avait jamais cuisiné de sa vie, apprenait vite, ses mains maladroites hachant les oignons sous le regard patient d'Elina. T'es une bonne prof? Disait-elle, léchant une cuillerée de sauce. Mais une meilleure amante. Les sorties en ville devinrent des aventures discrètes. Barcelone, avec ses ruelles labyrinthiques et ses places animées, offrait des refuges, le marché de la Boqueria pour des fruits juteux volés en riant. Le musée Picasso pour des après-midi volés à contempler des toiles qui parlaient de désirs contenus. Une fois, dans la cathédrale gothique, sous les vitraux filtrant une lumière colorée, Céline glissa sa main dans celle d'Elina. Imagine si on pouvait se marier ici, murmura-t-elle. Elina sourit. Amersuite, on le fera. Ailleurs. À notre façon. Mais les ombres persistaient. Les ragots s'amplifièrent après la confidence de Céline à son amie de Valence, une trahison involontaire, née d'un appel désespéré une nuit d'insomnie. L'ami, blessé par le rejet passé de Céline, avait vendu la mèche. Bientôt, le quartier bruissait de rumeurs. La Française et la fille d'Henri. C'est dégoûtant, chuchotait-on au bar du coin. Elina reçut un email anonyme, rentrée à Paris. Lesbienne. Barcelone n'est pas pour vous. Céline. Confrontée.
Pleura des heures, j'ai tout gâché. Encore. Elina, au lieu de blâmer, organisa une confrontation. Elles invitèrent l'amie à la villa, une jeune femme nommée Martha, aux cheveux teints en bleu et au piercing au nez. Pourquoi ? Demanda Céline, la voix tremblante. Martha, mal à l'aise, avoua, j'étais jalouse. Tu m'as ghosté après une nuit. Et maintenant tu choisis elle ? La discussion tourna à la thérapie collective, des excuses, des larmes. Et finalement, une alliance fragile. Martha promit le silence. Et même, un jour, une amitié naissante. Ce pardon inattendu libéra Céline. Elle s'inscrivit à l'Université des Beaux-Arts de Barcelone, canalisant sa douleur en toile rageuse des nus abstraits, inspirée par Elina, où les corps se fondaient en vagues de bleu et de chair. Elina, ravie, exposa ses premières œuvres dans la galerie rouverte. L'inauguration fut un succès modeste, des critiques locales parlèrent d'une « voix fraîche », queer et catalane. Et pour la première fois, Elina et Céline marchèrent main dans la rue, défiant les regards. Pourtant, le passé ressurgit sous forme de lettres d'Henri. Il voulait voir Céline, seule à seule. Pour réparer, écrivait-il. Céline hésita, déchirée. Il est mon père, dit-elle à Elina une nuit, levée contre elle. Mais tu es ma vie. Elina, sage, la laissa partir, une rencontre tendue dans un café de l'Exemple, où Henri pleura, s'excusa maladroitement, promit une thérapie. Céline revint changée, pas réconciliée, mais allégée. Il m'a dit qu'il regrettait. Mais c'est fini. Toi et moi. C'est notre histoire maintenant. Leur amour s'épanouit ainsi. Couche par couche, des voyages en train vers Figueres. Pour Dali et ses rêves surréalistes, des siestes paresseuses dans le jardin, où Céline lisait du Sartre à Elina, sa voix chantante butant sur les mots français. Elina apprit à Céline des poèmes de Baudelaire, murmurés au creux de l'oreille lors d'amours lentes. Les chats, récita-t-elle un soir, ont des yeux qui percent l'ombre. Céline rit, et toi ? Tu perces mon cœur. Mais la vraie épreuve vint avec la maladie. Elina, lors d'un check-up de routine, apprit pour une tumeur bénigne au sein, rien de mortel, mais une opération nécessaire. La peur la submergea, et si je te perds, murmura-t-elle à Céline dans la salle d'attente aseptisée. Céline, forte soudain, serra sa main, jamais. On affronte ça ensemble. Comme tout. L'opération fut un succès, suivie d'une convalescence douce à la villa. Céline devint infirmière improvisée, des bandages maladroits, des soupes trop salées, des nuits où elle veillait, caressant les cheveux d'Elina. Tu es ma guerrière ? Disait-elle. Et dans cette vulnérabilité partagée, leur lien se scella irrémédiablement. C'est ainsi qu'elles en vinrent au mariage secret. Pas par besoin de papier, mais par rituel, un an jour pour jour après la douche fatidique. Sur la terrasse, avec la mer comme témoin, elles échangèrent des anneaux en argent martelé, forgés par un artisan local. Des amis choisis, Martha, la psychologue, formèrent un cercle intime. Elina, en robe blanche fluide, parla la première. Céline, tu es entrée dans ma vie par effraction. Nu et vrai. Tu m'as appris que l'amour n'est pas possession, mais partage. Je t'aime. Dans tes ombres et tes lumières. Céline,
Les yeux brillants. Répondit en un mélange de langues, Elina. Mi amor. Ma muse. Tu m'as sorti de mon mensonge. Ensemble. On danse sur les ruines. Pour toujours. La nuit tomba. Et avec elle. Une paix profonde. Barcelone scintillait en bas. Indifférente à leur joie privée. Elina et Céline. Enlacées. Regardèrent les étoiles. Tout avait basculé. Oui, mais vers une lumière qu'elle n'aurait jamais imaginée. Les mois suivant le mariage secret furent un miel lent. Imprégné de la douceur automnale de la Catalogne. Les feuilles des platanes jaunissaient le long des avenues de Passaic de Gracia. Et l'air se chargeait d'une fraîcheur bienvenue après l'été étouffant. Elina et Céline, désormais unies par plus qu'un serment chuchoté, naviguaient cette nouvelle phase avec une prudence joyeuse, comme deux danseuses apprenant un tango après des années de valse solitaire. Elina rouvrit la galerie avec un élan renouvelé. Elle organisa une exposition thématique, Amour interdite, inspirée par leurs propres ombres, des œuvres de jeunes artistes catalans et français explorant l'identité queer, des sculptures en verre soufflé évoquant des corps entrelacés, des peintures où les couleurs se fondaient en teintes ambiguës. Céline contribua avec une série de toiles, reflets brisés, des miroirs déformés où des figures féminines se regardaient, se touchaient, se défiaient. La critique fut élogieuse, un journal local titra « Une voix lesbienne émerge à Barcelone », portée par l'exil et la passion. Pour la première fois, Elina vit Céline rayonner sous les projecteurs. Son corps athlétique drapé dans une robe noire simple, ses cheveux courts lissés en arrière, confiante. Mais la célébrité naissante attira les fantômes. Henri, apprenant l'exposition par un article en ligne, réapparut. Pas en chair et en os, mais par une lettre manuscrite glissée sous la porte de la villa, une enveloppe jaunie, odorant le tabac froid. Félicitations pour ton succès, Elina. Et pour Céline. Je sais tout maintenant. Je ne demande pas pardon. Juste une chance de la voir. Sans drame. Céline, découvrant la missive, la déchira en menus morceaux, ses mains tremblant. Il veut jouer le père repentant maintenant? Trop tard. Elina, plus nuancée, insista pour une rencontre neutre. Pas pour lui. Pour toi. Pour clore le livre. Elles choisirent un parc anonyme à l'orée de la ville, près du Tibidabo, où les manèges rouillés grinçaient sous un vent frisquet. Henri arriva en taxi. Vieilli, des rides plus profondes. Un regard fuyant. Il serra Céline dans ses bras maladroitement, elle se raidit. Puis fondit en larmes. Pourquoi? Papa? Pourquoi nous as-tu trahis? Il balbutia des excuses, la pression du travail. La peur de vieillir? L'avocate comme, bouffée d'air. J'étais perdue. Mais vous avez trouvé votre chemin. Je suis fière. En quelque sorte. La conversation dura 1 heure. Entre silence lourd et rire forcé sur des souvenirs d'enfance, des Noëls à Paris. Des étés à Biarritz. Henri promit une pension pour Céline. Une aide pour la galerie. En partant, il embrassa Elina sur la joue, prends soin d'elle. Mieux que je n'ai su. Ce fut un adieu. Pas une réconciliation. Mais il libéra un poids. Céline, de retour à la villa, s'effondra dans les bras d'Elina, c'est fini. Vraiment. Maintenant, on est libre. Cette liberté se traduisit par des projets concrets. Céline, validant ses premiers crédits à l'université, proposa un voyage en France, non à Paris,
Trop chargé pour Elina. Mais à la Provence, terre d'enfance de cette dernière. Elles louèrent une voiture cabriolet, un modèle vintage rouge vif, et prirent la route, autoroute bordée de cyprès, village perché au toit de tuiles romaines. À Gordes, elles dormirent dans une bastide convertie en chambre d'hôte, éveillées par le chant des cigales et le parfum de lavande. « C'est ici que tu as appris à aimer ?» demanda Céline. Nue sous les draps de lin, traçant des motifs sur le ventre d'Elina. « À survivre ?» Plutôt, répondit Elina, riant doucement. Elle raconta ses étés chez sa grand-mère, une veuve excentrique qui peignait des nues en secret et citait Colette comme une Bible. Elle m'a dit, l'amour des femmes est le plus pur, car il ne cherche pas à posséder. Céline, émue, l'embrassa avec une ferveur nouvelle, leur corps se lovant dans la chaleur provençale. Le voyage devint une lune de miel tardive, des marchés aux herbes fraîches à Avignon, des baignades dans la rivière Sorgue, où l'eau claire révélait leurs reflets entrelacés. De retour à Barcelone, l'hiver s'installa doucement, avec ses pluies fines et ses feux de cheminée. Elles adoptèrent un chat errant, un félin gris aux yeux jaunes qu'elles nommèrent Baudelaire, qui ronronnait entre elles sur le canapé usé. Les soirées étaient rythmées par des rituels, Elina lisant des romans de Marguerite Duras à voix haute, Céline esquissant des portraits d'Elina endormie, sa main droite tachée d'encre. Leur intimité, affinée par le temps, explorait des territoires plus profonds, des conversations sur l'avenir, des peurs partagées, et si on vieillit, murmurait Céline. Et si le monde nous rejette encore ? Elina répondait toujours, alors on dansera plus fort. Le conflit surgit de manière inattendue, lors d'une fête universitaire de Céline. Une soirée dans un loft du Poblenou, remplie d'étudiants aux piercings et aux tatouages. Musique techno pulsant comme un cœur affolé. Elina, venue en chaperon discret, se retrouva isolée dans un coin, sirotant un gin tonic fade. Céline, au centre de la piste, dansait avec une camarade, une fille aux cheveux longs, androgyne, nommée Leia. Leur corps se frôlait, innocent peut-être, mais Elina sentit la jalousie la ronger comme un acide. Quand Céline revint, essoufflée, Elina explosa dans la voiture du retour. Qui c'était ? Ta nouvelle muse ? Céline, stupéfaite, riposta, c'est rien. Juste une amie. Toi, par contre, tu me suffoques avec tes doutes. La dispute éclata à la villa, des mots durs, des portes claquées. Céline dormant sur le canapé cette nuit-là. Le lendemain, au réveil, Elina trouva une toile sur la table, un portrait d'elles deux, enlacé sous la pluie, avec une note, pardon. La jalousie. C'est l'ombre de l'amour. Ne la laissons pas nous avaler. Elles parlèrent des heures, nues émotionnellement, admettant leurs insécurités, Elina craignant l'âge, Céline la fougue de la jeunesse. On est humaine, conclut Elina. Et c'est ce qui nous rend belles. Ce pardon renforça leur lien, transformant la vulnérabilité en force. Au printemps, une opportunité surgit, une résidence artistique à Paris pour Elina. 3 mois dans un atelier du Marais. Viens avec moi, supplia TL. Céline hésita, c'est court. Sa vie naissante à Barcelone, mais accepta. Paris les accueillit comme une amante capricieuse, averse soudaine. Cafés enfumés. Nuit blanche le long de la Seine. Elina montra à Céline ses lieux saints, le Pont des Arts, où elle avait embrassé sa première femme, le cimetière du Père-Lachaise. Pour les tombes de Proust et Colette. Céline,
Inspiré. Peignit une série, Exil intime. Exposée dans une petite galerie du quartier. Mais Paris raviva des ombres. Lors d'une soirée littéraire, Elina croisa Sophie. Son ex d'il y a 20 ans. Désormais professeur aux cheveux poivre et sel. Sophie, charmeuse, invita Elina à un verre privé. Tu es rayonnante, dit-elle. Cette jeune artiste, c'est sérieux? Elina, flattée, confia trop, leur histoire, le scandale, la guérison. Sophie écouta, puis glissa, si ça rate, tu sais où me trouver. De retour à l'hôtel, Elina avoua tout à Céline, qui rit d'abord, puis pleura, je te fais pas assez confiance? Une autre dispute, plus profonde, sur la fidélité. Les fantômes du passé. Elles passèrent une nuit séparée, Elina marchant seule sous la pluie. Céline griffonnant des poèmes rageurs. Au matin, dans un bistrot de la rue de Rivoli, elles se retrouvèrent, je t'aime toi. Seulement toi. Jura Elina. Céline, les yeux rougis, répondit, prouve-le. Restons à Paris plus longtemps. Construisons ici. Elles prolongèrent le séjour, transformant la résidence en base. Elina trouva un espace pour une galerie hybride. Franco-catalane, Céline intégra un collectif queer. Leur amour, testé par la distance culturelle, s'affermit, des dîners aux chandelles avec du foie gras et des patatas bravas. Des amours passionnés dans des lits étroits d'hôtels. De retour à Barcelone en été, elles achetèrent un appartement plus petit. Dans le Born, avec vue sur la cathédrale. La villa fut vendue, un chapitre clos. Henri envoya une carte postale de Madrid, bonheur à vous deux. Un geste distant, mais sincère. Et ainsi, leur vie s'écoula. Rythmée par les saisons de l'Espagne, festival de la Mercè avec feux d'artifice. Noël catalan au tronc d'arbres dansant. Springs fleuris de cerisiers. Elina et Céline, plus âgées, plus sages, dansaient toujours un tango de l'âme. Dramatique et tendre. 10 ans s'écoulèrent comme un vin fin, laissant des arômes complexes sur la palette de leur existence partagée. Elina avait 52 ans maintenant, ses cheveux châtains striaient de fils d'argent. Et ses yeux verts, jadis vifs comme l'absinthe, portaient une sérénité usée par le temps. La galerie, rebaptisée « Reflet intime », était devenue un pilier du quartier gothique, exposition annuelle sur l'art queer, atelier pour jeunes artistes marginalisés, un refuge où les amours non normés trouvaient écho. Céline, 32 ans, avait émergé comme une voix majeure, ses toiles, exposées à Madrid et même à Paris, mêlaient surréalisme dalinien à l'intimité lesbienne, décors féminins fusionnant en paysages catalans tourmentés. Elles vivaient dans leur appartement du Born, un Nicosie aux murs couverts de leurs œuvres communes, avec Baudelaire, vieux et arthritique, ronronnant sur un coussin usé. Leur amour n'avait pas été exempt de tempêtes. Après Paris, d'autres conflits avaient surgi, la pression sociétale, amplifiée par la visibilité de Céline. Un article dans Elle Paix, bien intentionné mais intrusif, disséquait leur couple iconique, attirant des trolls en ligne et des regards curieux dans la rue. Lesbienne de salon, crachaient certains. Céline, sensible, sombrait parfois en dépression, des nuits où elle peignait frénétiquement, barbouillant de noir ses toiles vierges. Elina, alors, devenait encre, des massages aux huiles essentielles, des promenades au parc de la Ciutadella où les pans criaient leurs défis.
Une trahison mineure avait failli les briser. 5 ans après le mariage. Céline, lors d'une résidence à Berlin, avait cédé à une flirtation, une galeriste allemande. Charismatique. Aux mots en anglais fluide. Pas une affaire physique, mais des messages ambigus. Des dîners trop intimes. Elina le découvrit par accident, en scrollant le téléphone oublié. La douleur fut aiguë. Un écho de Henri. Pourquoi, demanda-t-elle lors d'une visio nocturne. La voix brisée. Céline. En larmes, la solitude. La gloire qui isole. Mais c'était rien. Toi et tout. Le pardon fut laborieux, une thérapie de couple avec une spécialiste queer de Barcelone. Des lettres quotidiennes pendant le retour de Céline. Des nuits où elles redécouvraient leur corps comme au premier jour, lentes. Exploratrices. Pardonnant les failles. L'amour n'est pas parfait, écrivit Elina dans un journal partagé. C'est un choix quotidien. De cela naquit une force nouvelle, elles fondèrent un podcast. Voix entrelacées. Où elles interviewaient des couples LGBTQ+ d'Espagne et de France. Transformant la douleur en solidarité. Henri, de son côté, s'effaça progressivement. Il se remaria avec son avocate, eut un fil tardif, et contacta Céline sporadiquement, des cartes d'anniversaire, un appel pour Noël. Une fois, il vint à Barcelone pour une visite, un déjeuner tendu dans un restaurant de fruits de mer, où il rencontra Elina comme une égale, non une rivale. Vous avez bien fait, dit-il, levant son verre de cava, de suivre votre cœur. Céline, émue, serra sa main ridée. La paix familiale, fragile, s'installa. La vieillesse les surprit doucement. Elina, à 60 ans, affronta une arthrite qui raidissait ses doigts d'artiste. Céline, à 40, grisonna prématurément. Stress des expositions. Elles adoptèrent une routine apaisante, matin au yoga sur la terrasse, après-midi à peindre côte à côte, soir à regarder des films de Truffaut, levés sous une couverture tissée. Leurs caresses, moins urgentes, étaient plus profondes, des effleurements qui racontaient des décennies. Le climax dramatique vint inopiné, un accident de voiture mineur pour Céline. En rentrant d'une vernissage à Sitges. Une collision avec un camion imprudent. Des côtes cassées. Un hôpital au néon froid. Elina, alertée au milieu de la nuit, traversa la ville en taxi. Le cœur en vrac. À son chevet. Céline, pâle et bandée, murmura, j'ai eu peur de te laisser seule. Elina, pleurant, répondit, jamais. On part ensemble. Ou pas du tout. La convalescence fut un retour aux sources, la villa de Gracia, rachetée sentimentalement, devint leur havre temporaire. Elina soigna Céline comme autrefois. Lisant des poèmes de Lorca, Verde que te quiero verde, tandis que le soleil se couchait sur la mer. Dans cette intimité forcée, elles confrontèrent la mortalité, quand on sera vieille pour de bon. Dit Céline. On ira en Provence. Danser nus sous les oliviers. Elina rit, promis. Le dénouement fut humaniste, teinté de mélancolie joyeuse. À 70 ans pour Elina, 60 pour Céline, elles organisèrent une « fête de vie » sur la plage de la Barceloneta. Amis, artistes, même Henri et sa famille élargie. Pas de regrets, seulement des toasts à l'amour durable. Tout a basculé ce jour-là. Sous la douche,
dit Elina dans un discours improvisé. Sa voix chevrotante. D'une nudité physique à une nudité d'âme. Et nous avons bâti un monde. Céline. En chaise roulante pour la journée mais l'âme vive. Ajouta, l'amour lesbien. En Espagne ou ailleurs. C'est une révolution douce. Dramatique. Émouvante. Romantique. Et profondément humaine. Sous les étoiles méditerranéennes. Elles s'embrassèrent. Entourées d'applaudissements. La mer chantait son éternel refrain. Et dans ce moment, tout était accompli, pas une fin heureuse parfaite, mais une fin vraie, où l'amour triomphe par sa persistance, sa vulnérabilité, son humanité pure.